des géants. Je sais pas quoi être jaune des géants. Il est là partout. Le bonbon. Oh my god! Ça sent quoi? Ça sent le bonbon à la menthe. Oh là là, ça Ça sent... sent quelque chose à la menthe. Non, ça sent le bonbon. Qu'est-ce que ça sent? Non. Moi aussi, je sais pas, mais j'ai déjà tenté. Les filles! Il se rappelait qu'avec ce plantain, il avait fait plein de potions. Quand même. Elle est pas mauvaise. Il l'avait tout mis en boule, il l'avait mâché, il l'avait mis sur la brûlure de Samuel parce qu'il avait reçu une guimauve ici sur son épaule. Une guimauve en feu en plus. Ça, une guimauve en feu. Puis le feu avait tout rentré sur son épaule, puis c'est avec ça qu'on l'avait soigné. Regardez ça. Je veux pas que tu te sauves en avant. Tu restes pas loin de grand-papa et de grand-maman. D'accord? Oui. Tantôt, mais qu'on arrête. La terre est meuble, elle est belle. Oh, toi, il faut te forcer, il faut te forcer. Thank you.